Таатта улууһун Сарыал сынньалаҥ киинин үлэһиттэрэ Ытык Күөл аҕа саастаахтарын, ытык кырдьаҕастарын сыл аайы куһунан саха маанылаах аһынан күндүлүүллэр. Кустары үгэс курдук Таатта нэһилиэгин кусчут эр дьоно аҕалан эрдэттэн туттараллар. Быйыл бу үтүө хамсааһыҥҥа бүө кусчут кыттыста. Жанна Бурмистрова сюжетыгар. Үс солууру толору хамсаппытынан собону бидиличчи мииннээн, икки чааны ыы быччары кус миинин ыргыччы буһаран, саламааттаан, сарыаллар бу күнү үтүө түбүктэн саҕалыыллар. Сайын кэлбитинэн эҕэрдэлээн, булчут эр дьон кэһиититтэн сүүс биэһончатын дьиэҕэ олорор тэрээһиҥҥэ кыттыһар кыаҕа суох кырдьаҕастарга түҥэппиттэр. 205 куһу туттардылар быйыл. Таатта нэһилиэгин, Ытык Күөл нэһилиэгин олохтоохторо. Дэ ол барыта аҕа саастаах дьоҥҥо барар. Онно биһи манна 2017 сылтан уже үгэс традиция курдук буолбут туох тэрээһин. Аа-дьуо аҕа саастаахтар мустан, өртөн көрсүбэтэх дьон бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн, үөрэ-көтө сонун-нуома сүллэстэллэр. Үгэс буолбут тэрээһин үөлээннээхтэри көрсүһүннэрэр, доҕоттору дьүөгэлэри алтыһыннарар сырдык эйгэлээх айхаллаһыы арыаллаах. Саха саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин, күөххэ этэҥҥэ үктэммиппитинэн. Ээ, биһилай кэлэбин. Ээ, били буолбатах. Ээ, бу кыыс көтө-көтө кэлэр. Былырыын сылдьыбатаҕым, быйыл доруобуйам көнөн бу кэлэммин, просто үөрүүнэн кэллим. Наһаа үөрдүм. Үүрбүт-көппүт паркам этэ буоллаҕа дии, мин оҕо эрдэхпиттэн. Күөххэ үктэммит үүрүүнү үрдэтэн алгыс көтөҕүллэр. Таатта уонна нэһилиэк бас-көс дьоно эҕэрдэлэрин аныыллар. Ньукуолун аһа хоргуннаах хойуу миини дэлэйдик үллэрэ кутан, алта остуол тухары аһы көбүччү ууран, күө-дьаа көйгүөрдээх, бит билигэ кэпсээннээх тэрээһин саҕаланар. Ыраас ардаҕа уһуоҕа. Маны туохтааҕа буолла кыһыл булга этэ буолла. Ардахтааҕа буолла. Оччоҕуна оччоҕуна быйыл сайын тэбэс ыйыттан одуйуттан ардаҕа Кураан буолла. Былырыы көстүбүппүт дорог оромналыыр. Анна Васильевна көстүбэтэх куотараатта. Эдэр сааспытын манна оройунуга Тоҕуһан сааһын туолбутугар бараарыга муппут ыалдьан хаалан барбатах. Аха, тоҕус саастаах. Тоҕуһумта таҕыстым. Күөстээн астаан аһатар кыргыттарбар уонна бултаан-алтаан аҕалар уолаттар куруу доруобай дьоннорун харайа сырыттыннар. Ньукуолунунан бука барытын доп доруобай буолун. Онон барыгытыгар доруобуйаны, этэҥҥэ олорууну баҕарабын. Дьоллоох буолун. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.